Santisanti nami tu hamu na malo nami. Asa hamu ma na mangalualuhon tu Amanta Martua Debata di angka tangiang nami, pangidoan nami di ulaon sadari on marhitehite uninganna i amang na malo nami. Dohot on pasahaton nami ma tu hamu pande nami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu suhut bolon nami. Dison dipasahat hamu pinggan na hot di hundulan nami. Andorang so ro sungkunsungkun nami amang raja nami, asa jolo ma hami songon isi ni pinggan na hot naung pinasahat hamu tu hami. Dison dipasahat hamu amang boras siribur-ribur, boras parbue santi. Asa songon nidok ni situatua, sapir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Sapir ma tung tondimuna saluhutna hasuhuton bolon nami, lujuluju ma nang di angka pangomoan. Ima tutu. Marangkup do dibahen hamu raja nami songon demban tiar, napuran serata bulung, hasoloman ni angka boru ni raja. Asa tiar ma antong langkamuna tu jolo nang tu toruan. Lumobi ma di anakhonmuna na manjalo pamasumasuon sian Tuhanta marhite naposona. Ima tutu. Asa nidok, songon nidok situatua, napuran tano-tano rangging marsigomgoman. Tung tu dia pe badanmuna mangalangka, tondinta ma marsigomgoman. Ima tutu. Songon i raja nami, dipatupa hamu songon ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarentanta. Asa tangiangta ma antong tu Amanta Martua Debata, asa tio ma angka mual na sitangtangonta. Asa gabe ma na niula. Ima raja nami songon hata ni pinggan na hot naung pinasahatmuna tu hami. Didok na tua-tua raja nami, asa tinaba hau sige songon laho bahen tungkol ni sopo. Ndang sala tong hami pandemuna raja nami manise, naung pe naung tangkas binoto. Alani pande nami, asa dia ma na dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma paboa raja nami. Mauliate ma di pande nami. Pande nami, nunga tangkas pe hubege hami sisungkunmuna. Hami pe tong pande nami, sitangkasna ma hami marboa-boa. Di ulaon sadari on, di pogu ni alaman nami, pangantaran na bidang, pangantaran parmeaman ni anak ma on, pangantaran ni boru di hami na mardongan tubu, boru bere nang ibebere. Di manogot ni ari on, di naung sahat ojak anak dohot parumaen nami di pogu ni alaman nami, di naung manjalo pasu-pasu parbogason sian joro ni Tuhanta marhite-hite naposona. Laos di pogu ni alaman on ma raja nami, didok roha nami. Hami di na laho pasahathon huhut manjalo alat na gok sian saluhutna horong ni hula-hula nami. I ma sitangkasna di hamu amang pande nami. Mauliate. Gabe ma suhut bolon nami. Di na marlas ni roha dope hamuna, di na manjalo pamasumasuon ni anakhonmuna sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Pangidoanta ma antong tu Tuhanta na martua Debata, asa anggiat ma diramoti jala digomgom nang saluhutna hita na adong di inganan on, jala dilehon ma tu hamu angka dos ni roha di na marhula-hula marboru, di na mangulahon ulaon sibatahonta i. Raja nami, didok na tua-tua, rap naposo dope hami na so tubu hallata, anak naposo dope hami na so umboto manang aha. Atik boha adong raja nami, tung sala pangkuling ni ogung nami, sala pilpil hasapi nami. Marsomba hami sadari, raja nami, sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung, asa tongtong ma hita marsihorasan. Asa songon nidok situa-tua ma tongtong dohonon nami, asa habang ma inna siburuk, songgop ma i tu hapea-pea. Horas ma hamu suhut bolon nami, songon i ma pandemuna hami na sinarea. Alani pande nami, asa jolo hubaen hami jolo gondang sipitu lili. Asa hot ma hamu di hajongjonganmuna, sambil martangiang ma hamu tu Amanta Tuhanta, asa Tuhanta na mamasu-masu di ulaonta on. Songon i ma pande nami, on pe partingkian.